Siya na yung cub, Jared, last time. Dali na po, sir. Marami, ganito na naman, ha? Sigdan ko, ha? Dali pa kami, dali na po. Akala niya food. Tiger pose ka, baby, ha? Tiger pose. Walang food. Tiger pose, ma'am. 1, 2, 3. Look at the snake. Look at the snake. Ay, do not touch. Ay! Dito ka ito. Yung iPhone. Come on. Aki. Jared lang. Aki. Aki. No, this one. Ayun o, may stick ko. Ikaw na mamimili. Jared. Jared Scorpion. Yes. Iguana ba siya? Brother Dragon. Naka-steady lang sila. Okay. Ay, may ganun pa. Okay, 1, 2, 3. Okay, come on. Wow, ang ganda. Taal. Naktaal. Taal. Eagle, Jared. Nag-create na siya ng sound. Hello. Ano daw? Yeah, it's big, Jared. Nagsasalita siya. Jared, nakatitig sa'yo. Titigan ka rin. Ang laki niya. Dito para may picture din and video. Ayan, tape pa po. Isa pa. 1, 2, 3. Isa pa po. Ma'am, picture. Jared, smile. Jared, smile. Ready. Smile. Yeah, look. Camera. Ma'am, hawakan mo lang. Hawak. Sige, ganyan. Oh, 1, 2. Kuya, smile. Mulat. Ma'am, i-close mo lang yan. Okay, lang siya mawakan. Apa, pigilan mo siya. Smile. Sa akin, tingin. Kuya! Sa akin, tingin. Smile. Yan sa hair. Sa hair. Look at that face. Ay, kinain niya rin. Pakainin mo na iba. Kinain na nila. They're going to share them. Ito naman, sino kayo dito nakakakain? Ninakaw. Hindi ninakaw, Red. Ganun talaga. Survival sila. Sakat na, paldo. More, Red. Sakat ba ito? Yum! Oh, look how big it is. Jared, oh. Say hi. Wala. Hi, Tiger. Naka-steady lang siya. Once. Ooh. Red.
Hinahunt niya yun. Gusto niyang anuhin eh. Gusto mo lang kita dun, Lee? Ay, gusto mo pasok. Laking bird red oh. No. Oh my god. Ay, nag-share tuloy sila red. Damihan mo na. Tayin natin. Bigay mo na, huwag pahirapan. Bakit na gano'n? Miniature horse, opo. Baka marunong ka na dyan. Look cute. Ayun yung pagkain na loob. Ayun, yung pumunta siya. Oh. Oh no! May nagsisipline! Oh no. I'll be needing a brave volunteer. Wala ba kayo mga kamay? Natural has energy and stamina. Perfect for all who spots just moving farming, watch dogs and search and rescue. Now, Okay, smile. 1, 2, 3. More. 1, 2. Ang gwapo. Ay, sorry. Ano na naman po? Okay, Bilog here, smile. Thumbs up, thumbs up. And tiger pose. Okay po. Tingin ka lang dito.